Hnub no peb mus yawm tau Mab Xiaus thiab Koob Cws los ua kuaib coob tas tas nws. Ib phiab dub hauv qab dawb vog. Ua kuaib mas qab heev kwv tij. Qab heev cov ntses dawb thiab cov kuaib pas, cov Koob Cws thiab cov kuaib me quav pos txias, qab tas tas lawm. Tom ntxim qab tom noj rog niam. Peb tom txhim rau ua kuaib na, npaj saib na. Peb tom txhim. Koob Cws cov Koob Cws, Pas Xiaus cov Pas Xiaus. Ua ob lwm noj seb cov twg qab dua. Kwv tij Hmoob na, nej sawv daws saib thiab, peb tsis txawj ua los qhia peb thiab, nej cov txawj na. Tab tom txhim ntses, tab tom txhim Koob Cws cov Koob Cws. Txhim qab tas zog lawm. Tsis txhim ntses tsuag. Tsis txhim ntses. Pom dua ib tug neeg txhim ntses. No yus xav phoj Koob Cws xwb. Ntawm no ces xav phoj Pas Xiaus thiab ntses dawb. Tiag, tseem tso tus ib koj ncu peb noj ntag me. Lam na. Qhov luag tej mus txhom no, luag tej mus txhom los ua noj xwb. Muab cov ntses tom lub thoob lub tom nqa coj mus cia. Cov ntses loj tom na, tsa nyob koj tsis au. Seb puas txaus au. Tsa txaus no yog tias yog faib no, ob peb tug xwb. Yog faib ci no ces txaus. Tej tug pam qhaum loj loj nej tsis au koj mas, nej noj tsis tau. Ces kuv khaws yam pam qhaum. Tsis khaws pam qhaum me chim mam li ua tsis tas mam faib, mam li muab rau koj. Cov koj no niam peb plaub niag. Nej muaj nyiaj ntau. Hnub noj mij nyoog mij tag, twb tsis xav noj mij. Twb noj tsis tau mij li as. Peb nkev twb tshuav kiag ib nkev twb yuav tag, twb tag nrag. Tus laus nkawd. Tom koj nqa tau tuaj kuv zos mog. Nqa tau tuaj kuv zos. Txhim qab tas tas, kwv tij saib. Dawb paug no ces muab rau kua txob tuaj los no. Ua no tseem tshuav coob kawg. Thiab tiv tov koj ua dua. Kuv pom neeg India lawv laib loo vas caj tiv tov. Tab tom npeej maj naus rau ntej kua txob tib si. Ib maj naus mas ntxim qab tas na. Saib na. Dawb paug. Ntxim qab tas tas. Ib maj naus tag ces mas xyaw hom laj, xyaw hom dej. Txhua yam qab li kom ntxim qab. Xyaw hom laj los xyaw ntses peb nua, xyaw maj naus, xyaw hom dej, txhua yam txuj lom dos nyob tom tus txhe nyob tom. Tsis muaj tus pab hais yog tus yog tuaj. Tsis ua tau tiag. Ua los no ces pab hais ces. Ntxim qab mus. Tab tom npeej tau ntxim qab. Npeej ntxim qab heev. Noj no. Nyiaj hli tsis tawm ces. Tawm tsev kiag, tsev kiag. Qab tiag tiag, cov no, cov tij, cov no. Txiv qab no. Tsis nrog dej ua na.